Soome on jätkuvalt eestlaste jaoks suurim välistööturg ning Eesti on põhjanaabrite jaoks populaarsemaid turismisihtkohti. Et reisimine ja tööl käimine veel mugavam ja rohelisem oleks, on nüüdsest kasutusel uus tehniline lahendus, mis võimaldab Tallinnas, Tartus ja Helsingis kasutada ühistranspordi sõidupiletite ostmiseks ühtset piletisüsteemi. Näiteks reisides Eestist Soome ei pea sa enam ühistranspordi kasutamiseks pikkades piletijärjekordades ootama, vaid saad alla laadida rakenduse pilet.ee2020, mille kaudu saad mugavalt soetada sõidupileti Helsingis kõigest paari klikiga. Lae alla äpp, vali linn, osta soovitud pilet ja sõida. Helsingist Eestisse reisides saad osta Tallinna ja Tartu ühistranspordi pileti Helsingi matkakorti sõidukaardile läbi interneti. Kõiki sõite saad jälgida veebilehel pilet.ee või hsl.fi. Hoia enda tervist ja säästa loodust. Liigu jala või eelista linnas liikumiseks ühistransporti.